Azul, azul. D tagi iwumi qqaren taxerfit. Taxerfit, lmeɛna-s le faux printemps s trumit, neɣ tafsut uqbel lawan. Akka tettwalim ttṣawer n wass-akini, 27 janvier 2026. Yettbin-d tefsa-d, tefsa la campagne kabyle. Akka tettwalim, yeǧǧuǧeg, yeǧǧuǧeg rrbiɛ. Akka ciṭuḥ ad twalim ula d, amek i s-qqaren, ula d ibawen ǧǧuǧgen. Donc, d tagi i qqaren taxerfit. Taxerfit, c'est le faux printemps. Le faux printemps i d-yettilin ticki akka yeḥma ciṭuḥ lḥal, ass-agi yekkes ugeffur deg yiḍelli, yekkes udfel, ata yeffeɣ-d yeḥma lḥal dagi di Tizi Wezzu, yeḥma mliḥ lḥal. D'ailleurs, kter deg ussan iɛeddan, la température tuli ass-akini. Ass-a d tafsut, effectivement. Walit ibawen amek ǧǧuǧgen. Werɛad, tanemmirt, ar tufat.